Basala kuna conscience. Marina. Mesu. Udi chargeur Wanda vile mwana. Bena panu bakamba ne, Padi bakutulula kaletu, nyama kabasena ya ba. Pasteur wa paroisse bu membre wa famille mudimu bua kupeta dibika dipishidi bua kudi mu paroisse wa Katoba bua kuenza malu anayi wala mudilu kubambila Nzambi wala mubidi kushila mulami wala bisatu kufila bimanyinu bya mukelenge ne bwalu binayi na lumwendo shishe bwalu kayi tujale ile mukulaza kaboneka muni okupesha kushibweko okubisha sana nakubakate kubalete Bajano wajiri wajiri Sakombo Samuel Sakombo Muka Nyuma kuwa wakumwe kishauna ni nyuma muli mufumo Yehowa ukamutakisha bena mulimu bakamba bakamwakilene tani nyuma muli nyuma muli ujiku kandi umuntu ukubi kandi ujukutakisha mukale wetu anga bena mulimu bajikumpa kwa ne muye mukemele muntu ihumane mukumila kitandi bashishe bagamuke kufunye kuhi yeye niwe sanji sanji chanyi wewe kali Shaula wakati bebea mulimu kanye mukemele muntu ujumane wakuimba bimpe lunani bashishe umuwa bantu bantu wakame ona nakutahila mwana wa mume wa Isha mwenda kabete ujimumanye okuimba kitandi Untumine Davidi, muanebe udi ulama mikoko. Yishai wakangata nyama wa mpunda, wakateka mampa mu mulondo wa mvinyo ne muana wa mukoko pa nyima pabi, wakatuma nabi Davidi, muanandi kudi Shaula. Davidi wakalua kudi Shaula, wakimana kumpala kuandi. Yeye wakatamba kunanga, yeye wakalua mutuadi wa mabue andi. Shaula wakatumina Yishai diyi ne, Witabuji ndi nkusengelela bua Davidi ikale nanyi, bualu bua yeye udi ne diakalengele ku mesu kuanyi. Pakalua nyuma mubi mutuma kudi Nzambi kudi Shaula, pashishe Davidi wakamukisanyi, wakatshimba tshianza tshiandi. Shaula wakatshikangana, wakalua bimpe, ne nyuma mubi wakumuka kudiye. Nyuma mukuishi atuishe Mukalenge Yesu Kristo. Amen. Babebuye wamunene bualu bua misambu misambu Kadi bakafikisha Davidi ku kua tshisangi Shaula, bualu bua wakadi mubi, wakadi kutatshisha Davidi eu mumana kuela mayi bisamba umushiye kadi muyi kutomba kukala bantu kubetele nyuma mibi